tus yawg niam tais yawm txiv, yog li txuas ntxiv no peb xa rau ntawm ob tog yawm txiv los nrog tus tub tuaj tus nyab sawv rau saum lub xov phiaj lawm. Hnub no yog hnub tim 23 lub 1 hlis 2025, ntiaj teb yog hnub tim 20 lub 2 hlis, yog xeev laus ntiaj teb ntxhais nkauj nraug thiaj li ua lub siab ntev raws xeev laus qaum ntuj tus me tub ntxawg nkawd ob tug thiaj li mus ua lub neej sib hlub sib pab, sib saib sib nqa, yus muaj tub muaj ki mus rau yav laus lawm thiaj tshwm sim los txog rau niaj hnub nim no. Xeev laus qaum ntuj tus me tub ntxawg tus tseem yog Tsuj Ham, ho tshwj xeeb tshaj plaws xeev laus ntiaj teb tus me ntxhais nkauj ntxawm tus tseem yog Ntxhais Hwj nyob rau hnub no. Thov sawv daws tso lub txheeb npuaj tes txhawb nqa nkawd ob tug. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus puas xav pom nkauj nyab thiab nkauj vauv los ua kev zoo siab yom. Sawv daws nyiam kom sib puag, nyiam kom sib tuaj. Nyiam li cas ua. Txuas ntxiv ntawm no thov caw tus nraug vauv koj pom xwb mus yuav tau xeev laus ntiaj teb ntxhais nkauj ntxawm los ua koj poj koj sev. Xeev laus ntiaj teb tus ntxhais nkauj ntxawm lub cev qhov twg yog qhov muaj siab tshaj plaws koj yuav tsum tuav qhov ntawd. Cov txiv neej leej twg paub qhia nraug vauv saib yog. Cov poj niam qhia nkauj nyab thiab mas cov txiv neej twg qhia. Sawv daws ntsia nkawd ob tug sib tuav puas yog. Rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kab neej kev tsav txhua leej txhua tus twg los twg lub xov phiaj no ntsia nkauj nyab thiab nraug vauv nkawd ob tug los sib hlub ib pliag saib yog. Npaj na, kuv suav ib txog peb mas nej peb txog ib mas kuv ob, ob tsib, ob xya, ob cuaj, peb, pib nug tau, peb. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. 'Cause I love you, love you. Sawv daws pom nkauj nyab thiab nraug vauv nkawd sib hlub sab twg yog, hlub ncaj qhov twg? Nag hmo nraug vauv hlais tas tua tos neej tsa los hnub no tos no ces yog hauv tsev nraug vauv tsis kam hais no yom, es sawv daws lub txheeb ntev thiab. Txuas ntxiv no ntawm no thov caw nyob nqes mus tau. Be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond. Just look at us now. I wanna hear you say